Video ndiyazi nisengxakini ke this one ndifonela kanjani ndihlena lo mntana apha fethu yabo like ndihlena lo mntana apha qha ke ngoku uthi hayi unamsuhleka fethu serious fethu lo mntana uthi lo mntana like ndibhizi no qha ndifuna like khona mcaba bendihleli nayo izolo mna since like mna nawe sisitshomi ngoku yena unalayo yabo so ngoku yena unalaa uba mna ndiyatshita wara so ndifuna ingasukhonfirme fe uba izobe hlile soyi-2 sikwa-KFC si-catch up since like isigqibelene kudala khamxelele fithi sondela kaloku izova yima akafuni uthethe ngoku yabo unemuzi akafuni uthethe sondela funa izova yabo yho akafuni sondela yabo unemuzi khawuthethe akuve like loud akhawuthethe loud awuzokuva kakuhle inxaki akafuni uthethe ngoku hayi yaphosisa ya unami hayi ngafethi ndabo uzithola wena uzithola because